Kitabu cha Maira mriango mrongo mihauna nane. Wera mtu aliyekeza mateso. Wira wa Daudi kwa sadaka ya ukumbusho. Mstari wa kwanza. He Bwana, usinichemerekeza kusukiri rwako. Edu kuniadhibu kaiza korozo nyinji. Maana mivya kwako iza nidunga na mkono uza nitaramukira. Kamuna matsi kaiza mwiri wangu kwa utu wa kusukiri wako. Kamuna mkose kaiza misoza yangu kwa utu wa dhambi zangu. Dhambi zangu zizanikira kitwa, zanremerera here mzigo mzihosho. Maranga gangu ganola na kunuka kwa utu wa uzizi wangu. Nitazanywa na kutinywati msana wosi. Nzasunguluka nikiomboleza, kwani chuno changu kinabiririka moho. Kiza kamuna masi kaiza mwiri wangu. Nizalela na kubandika. Ninagula kwa utu wa maumivu ga moyoni. He Bwana, manzo gangu gosiga mberezo. Kwa gula kwangu hakufiti kamberezo. Moyo wangu nenda malo, nguvu zangu zanigoma. Hata macho gangu nago gazangira kiza. Asenangu na majirani yangu, maimire kure nami kwa utu wa maranga gangu. Na amanyi yangu maimire kure nami. Mama leo kunalaga mananikira mihego. Mama leo kunilumiza manapanga kuna nonga. Mtana wosi manapanga ukengi. Ela mimi nihere mwenye makoto, sisikira. Nihere buibui asedi makunena. Nizakalehere mtu asesikira. Asiye mazigizyo kanwani mwakwe. Kwa kukala nina kuhuluhira we, he Bwana. Undanazigizya, he Bwana, mlungu wangu. Kwani naamba, usiariche makafahirwa dhuru zangu. Usariche makazikulula, wakati kigulu changu kierezaho. Mimini hina kugwa wakati wosi nina maumivu. Ndaunga makosa rangu na kushikitika kwa utu wa dhambi zangu. Maadui yangu ni azima na mana nguvu. Au manisukiriro bila chausa ni anchi sana. Au marihao mayo kwa madzo ni maadui yangu. Kwa ukale na henda madzo. Usinirichewe Bwana. He mlungu wangu, sikale kure nami. Mtahara ko nisaidie. Hewe Bwana, wokoli wangu.